Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggusto launay ni Roslyn ken ni Franca. Isu a kinasarita ni Don Pedro ni Franca, nga ikalay sana ni Roslyn. Tapno saan na idan apapanawan, iti balay ken lote da, nga insaldada ken kuana. Kinasarita mat ni Roslyn da itoy, nga da nakita na apaggatangan da iti aramatan da, intun kalaysada. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Gasat. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Frank, adda nakitang apagatangan ta iti usarin ta iti kalaysa. Anya? Frank, ikarikan ka. Agbalinak anasaya at nga asawa. Si kantulat na ti ayatak. Ipaay ko amin akayat mo. Ang adan ay ayatek. Ikalay sanak, Frank. No di mo kayat amapukaw ti balay kan loteyo. Saan ka ko mga garamit iti banag apagbabawyam to iti udi na? Apay ko mga agbabawi Si kati kayat ko amakatakunay-nay iti tungpalbihang. Ngam saan ka ngay ayatan? Okay lang, Frank. Tamamati masurusuro nakto nga ayatan. Agkalay sana, ket awan to ti pagbabawya. Pangaasim ka di amari kandida, tadimon porsyentuan, dyan na utang ko iday. Inutak-latan abayadan. Aging gaita, di ka pa'y nakabaybayad. Manon abulan tinapalabas. Kung nababayadam adagos, ngam di kamot nagbaybayad. Di ka agdanag, inutak abayadan. Pinautangan ka ide iti 15,000. Takunam nga emergency. Ang insugal mo lagaya. Naimbagak mat ngayon inutak abayadan. Di ka di makaaw-awat. Tasi ka pa yun ti adaganas ng agungat. Kaya't mo ipabarangay ka. Anya? Apay, di mo kaya't adeng gantibidot mo? Sige, nukastamot laang, ipabarangay ka laangan. Ay, kwa. Ay, saan ta ka din apadakulan da ito'y mari kandida. Ikarek, inutak abayadan. Saan ko apagtalikudan? Daniel, anak. Awan ka diti panggap mo ang mga asawa. Aglaklakay ka na, baro? Papa, Awan pa niya mamong kanya kanobyam. iyam amok to inton manobyak, Papa. Sino? Ni Angie. Ni Angie asi uutang kanyak? Wen, Papa. Sipod pa'y. Gusto akon kan kuana. Day talang, tadang aminan kayan ayat na. Ada ka di panggap mo ang mga gawkan kuana iti kaayan ayat na. Awan, Papa. Ngam sa anak amawanan itinamnama. Nagadua babalasang dita. Amok day ta, Papa. Ngam no ita. Awan panggap ko nga agaram iti sabali. Gaputan ni Angie ti ay ayatek. Adakan ka dita. Papa. Siya kung timang bayad itinatda nga utang ni Angie. Kaasi damat nga kapsat. Gapo iti day nga utang da. Sandan ang nakapagtuloy ang nagadal. Anya? Iso siya kung timang bayad iti utang da kada kayo, Papa. Hay, makapabuisit ta talaga. Agsasaro na ti umay agsingir kanyak. Da kayon tumat nga minanang. Di yu lang maisardeng ti agsugal. Agraman samot kararwayo kat insugal yun. Ay na, sumardeng ka man si kasusan. Di kay ngamin agsugsugal Insardeng ko, tatalaga nga awanan pagsugal ko. Agbaybayad ak itan ti adu nga utang ko. Isu nga ita, pagbaybayad tayo la iti utang tayo ti kwarta tayo. Kat uray siyak, nagsardagak pa yan nga agadal. Gaputa dinak kabailan apagadalan ni Manong. Gaputa mapmapan iti utang tayo ti matmat gadan na. Di na konsideran! Tasa anak itan nga agsugsugal! Talaga kadi mo kahit nga umadayo, Tanji. Pangasim. Kasi tinakunak.
Sa anak-anak kasagana iti kayat mo ang mapasamag. No talaga nga ay ayatan nak. Sumurot ka kanyak. Ay ayaten ka unay, Frank. No kasta nga rod. Sumurot kan kanyak. Naawaga kong gayem ko at taga Isabela. Ijay ti pagkamanganta. Saan ko ang mabalin a panawan ti balay ni? Kaya't nga rod asawan. Adinak ay ayatan. No mapukawag iti biyag mo. Awan ko matipagpabasulan. Anya. Frank, anak, pangaasim. Ikalaysam ni Roslyn. San abalay tanapintas mo? Kanbak nang. Ado ti kwartana. Importante lang tati kwarta kada kayo, nanang. Amom ka di anak. Kunan ni Roslyn nga iso ti makaam mo iti panagadal ti kabsat mo. Oh, di dakkel agin awa day taken ka. Kabalak apagadalan ti kamsat ko. Basta mo nalakid di ti aginot. Tasaan lang nga iso ti gastusak. Agraman masapsapol tayo dito balay. Kastamatan ti adu nga utang nyo. Kasano tayo no papanawod na tayo dito balay. Umanay ka diti matmat gadam kas driver. Ganti tangdan ko nga aglablaba para ka na tayo. Pagabang tayo iti balay. Pagmatrikula ti kamsat mo. Kan para iti masapsapol tayo. Kano di mo ikalaysa ni Roslyn? Amang ano ikatan nakakas driver na. Mang sapulak iti sabali apanggada. Anak, nanamnam ay ti trabahom kas driver ni Roslyn. Kan susweldoan na ka iti dakkel. Ayatom ni Roslyn, tapno saan tayon nga agrigat. Dakkel atulong iti kabsat mo no ikalaysam ni Roslyn. Kaputa isunto ka noon ti magpaadal iti adem. Kasta tinasaw kanyak ni Roslyn, manang. Ti amo ni Manong Frank. Ikanak kano iti dakkel agatan, basta alukuyan ka amang liklik ka ni Manong Frank. Talaga nga rod nga agayat launay ka ni Frank. Kasano day ta, manang? Ay ayatak ni Frank, Minda. Nasakit kanyak no sabalit ikalay sana. Kat, anya nga rod ti aramidam, manang. Mangaramid kan iti pamuspusan, tapno da kayo matlang tagkatuluyan. Ngam sa anak-anak kasagana nga agpamilya. Sana ko napanunutan, manang. Makaamu akon iti bagig. Ay, saan na mabalin ti kasta, Minda? Agladladingit kan tulakit di, manang. No da kami ti agkagasat ka ni Frank. Da kami lata ti agkatuluyan. Ngam no saan? Aglo tigasat ko kenkwana. Nalabit. Saan ada kami tinaikari iti tunggal maysa? Imayak dito'y parlor mo, takayan ka kasarita, Anjay. May papanitian niya, nana. Mabalin ka de, awaswasa mo tayan ayatyo iti anak ko. Nana. Adan na kaitulagan ni Frank. Isa ano babalin? Waswasa mo tayan ayatyo adwa. Huh? Saan ka akayat amamanugang? Iso adi mo ko man ipilit pa'y. Gaputan no si kati mamanugang ko. Kanayon kanto apagikarwan. Tandaanam dayta. Nana. Nalawag ka di kan katimbagak. Saan ka apagan amamanugang? Mabit man lang. Itay pa'y adumdum nga iti bagbagam ka ni manang ko, Nana Doray. Nasaya tanangag mo dagitimbagak. Sige. Ulitam nga ibaga iti kabsat mo, tamang ano di na maawatan dagiti imbagak. Nana Doray, nakababain ka iti kasta nga ibagbagam? Apay, asino ka kuma nga agsasaw iti kasta iti kabsat ko? Apay, baknang kaya? Anya? Ibabain mo laang ni Manong Frank nga anak mo iti kasta nga ugalim. Agraraman ka kit di Neta! Manugal ka, bakit? Apay, ipagarup mo ka di, kayat nakamat ngagbalin akatugangan ti kabsat ko? Excuse me! Minda, uston, sumarting kan. Bay anak lang, manang. Magustuhan ti sasawin na kan ka. Kunamlan asino, idinto tanay lumlum iti utang gapo iti sugal. Minda. Heh! Laglagi pam dimbagak, Anjay. Saan ka kayat para iti anak ko? Iso aliklikam! Ma'am Roslyn, agyaman ak diti nagpintas a shoulder bag. Di na kun awagan iti, ma'am.
Manang kunamlatan kanya. Gaputa agbalinak to nga ipag mo. Ay, when anya? Apay adi mo lukatan deta shoulder bag. Takitaam tilinaon na. Ha? Anya ka di tilinaon na. Kita man? Ha? Kwarta! Sagsasangaribo! Juan, agenroll ka. Tapno ituloy mo ti agadal. Pudno ka di? Sobra-sobra dayta, Susan. Iso ang mabalin mo lata ti gumatang iti kawas. Kanda dumapay nga arwatam. Ay na! Agyaman ak unay, manang Roslyn. Agyaman ak! Dokasta, imay ni Roslyn. Wala nang. Ngam sinukon matlang ni Manong Frank. Kahit anya tintad na, ay sigurado nga da. Basta umay dayjay, at dalat ta itad na. Inted na dahito a shoulder bag ko. Kita am tilinaon na. Aday ta. Nay, ay, nagadumot na dayta a kwarta. Wala nang. Iso arumarak. Tainak gumatang iti agkakapintas akawas ko. Ay, ikanak na rin mo iti kwarta man akaw. Nagaduday ta. Oops! Di kay ikan, nanang. Ha? Kukwak lang daytoy. Kan, para iti panagadal ko. Apay ngay adinak ikan. Uray 2,000 lang ang pagbayad ko iti utang ko. Ay, saan nanang? Para kanyak lang daytoy. Nagkunangamin amanugal kayo. Kasta itahan ti panagsasaom kanyak. Agpay sumit. Nadan ka lang iti ado a kwarta. Kasta ti panagsasaom kanyak. Basta di kay ikan iti kwarta. Amin lakit din amay gaman mi a kwarta ka ni Manong Frank. Kat mapan iti utang yo. Dita kayon. Rumarak. Inak gumatang iti agkakapintas a kawas Ay, ko. Susan, ikan iti kwartam. Dita kayon. Mabit lang, Susan! Ikan iti kwartam! Frank, isardeng mo iti nalatak a restaurant. Iti paborito a panganan. Sige. Mabisina. Sika, di ka kadi mabisin. Saan? Upay kas na. Mangan kalat na. Agsangot ta amangan. Sika lang ti umunag iti restaurant. Urayan ka lang diti kotse. Saan amabalin? Diyak kaya't amabisinan ka. Duwata amangan. Kumusta? Hello, Manong Daniel. Tumataar ka Ha? Agyaman na kaamin da. Kat, umay ka agpapukis? Ngam, okay lang matabuok mo. Malaksid no agpadalos ka iti ko. Umay kayo lasarong karan. Sinayang mo manan ti oras mo nga inmay ditoy. Naimbag kumamot no saan nga ado ti trabaho iti garden mo. Ayos lang. Kasano? Pangaldawin. Intay mang restaurant. Ay, adabalon mi. Awan mo't lang customeryo. Mangrikap kayo kit din. Tayntay mang restaurant. Wen Manong, mangrikip kamin. Minda. Intakit din Manang. Italaang manan nga ilibre na ta ni Manong Daniel. Wala. Tulungan kayo na mangrikap. Manang Angie, kita am dagiti umunag dito yung restaurant. Ni Frank. Asino itayan ti babae akaduana? Ni Roslyn, ti amo na. Intayon, rumwar tayon dito eh. Ay, saan Manang? Umuna akong arumwar. Saan? Agtugaw ka lang, Angie. Awan ti dakas nga ramidan tayo. Mangan tayo lang. Awan tinas ka na pagdanagan. Nakita na tayo ni Manong Frank. Ha? Timak deren. Kat umasidag dito ayan tayo. Bayaan nyo lang nga umasidag. Anya ti kahit asawan da ito Angie. Apay akadwayo ni Daniel. Ada ka di dakas na iti dayta, Frank? Katsika, apay akaduam ti amom amangan dito. Amok ti kadwak. Anya ko matimadi iti dayta. Kasmet kada kami, aggagayam kami atalo. Anya ko matidakas na, no adda kami dito'y amangan. Daniel, kaayan-ayat ko ni Angie. Laglagi pang dayta. Di mo kumagamdan nga agawan kanyak. Di kagdanag, jak agawan kan ka.
Ngam panagkunag, kat saan ka maibagay ang kuana? Ngamin, di ka makatakder iti bukod mo asaka. Anya, Oh, kumit kita dito iti amo. Mapankan iti ayan na. laglagi pamdan yan. Kaayan ayat ko ni Angie. Oh, adto iti pagbayad yo iti kinan nyo. Bayad na kon. Kaasi kayo man. Sapay class a restaurant dito inastrakyo. Adi yung man lakinita no maibagay kayo ditoy. Nagalas ka talaga ti tabas ti dilang Miss Baknang. Oo, pidutan yung ti kwarta. Kain kay agbayadan. Sana nanas ka na si katiagbayad iti kinan ni. Adda kwarta nga ibayad ni. Oh, talaga? Sika, adda kwarta? Adto'y ti kwartam, Miss Baknang. Alaamat lang. O saanon? Kukwamon, iniggamamon, iso anarugitan. Dita kayo. Barsak mo kanyak ti kwarta. Kukwam lang ta kwartam. Jakpagan ano? Anya ti mapasama ka, iti dayta agundaway. Gagayam, di uliwayan na denggan, dituloy te serya tayo ita alawas ang napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nestasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.